It's a game over concert. Eh, di pa Makasio ka ŋuni. Eh, Makasio yɛn niŋ show ka import Ankara nima. Eh, the chairman himself. Eh, chairman Abio Mama n be ti ʒii ŋɔ ni. Chairman, eh, eh, surprisingly, n naa zuɣu ka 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 ti ku ʒiya ka a ti puhi. Eh, Makasio show ka ka na ti tabi sɔŋ. Eh, a ka ti nyɛ program maa wula ka a nyɛ di ni di sa ka. Ɔ maa mi di chaŋ viɛnyɛla. Ti na ku tooi be shɛli ka Makasio TV. Yes, abayabu and one ka ti bale ye game over. Eh la nyɛli. So really nyɛli. Ne ti close dabisili maa ka kuli. Dabisili maa ka naan kpɛ yuun palli. Sure. Okay. So chairman like ti tooi nyɛri ka a tabi sɔri like eh, programs ka ka Makasio ko ti tooi nyɛra anytime a yi ti actors mini eh, comedians ti tooi nyɛ ka a tabiri sɔŋdi ti. Wula ka a mali ni a ti people out there ban gba mali yiko ni bi tabi sɔŋ eh, di yɛn chɛ ka Dagbaŋ yuli chaŋ katiŋa. Ok, n ku malila encourage la n suhurila sokam, fan base kam, kam nyɛ northerner because northern media industry maa puuni ka ti niŋ wula ka ti tabiri sɔŋda din yɛn chɛ ka sɔɣa biɛɣuni ka northern music gba niŋ wula di tooi chɛ n tooi bee din yɛn chɛ ka gba wumdi north. Di ka ti malila laɣiri pam o bia kam yɛrili anzansi anzansi na di lɔri ka zaŋ kpɛra maa a kana ti malli ka yi kpɛra maa a dobili. Kpaan ya ti ya tima di chɛya ka o chaŋ.